Ágætu Valsarar, hér erum við með nýjasta leikmann með meistaraflokks karla, Rasmus Kristiansen. Velkomin í Val. Takk fyrir það. Fyrir þá Valsarar sem kannski ekki þekkja þig, hvernig svona myndirðu lýsa þér sem leikmanni? Já, ég er vatnamaður, miðvörður, 26 ára gamal og auðsfættur. Ég spila, líst vel að spila á jóðuna, spila mikið og gefa allt sem jár. Kannski það sem ég myndi segja. Þetta merkið sem þú með núna valsmerkið, þú búin að vera náttúrulega hérna á Íslandi svo lengi og þekkið íslenska fótboltan. Knattspyrnufélagi Valur, svona hvað, svona þegar ég segi það, hvernig lístur á félagið og allt þetta? Mér finnst að síðasta árum hefur það breyst svona mikið. Frá þegar ég var að spila móti Val fyrst með IBF til núna finnst mér það mikið breyting og líst vel á svona nýja útgáfuna á Val. Mér finnst það breytast svona mikið og það er svona allt annan leikstíl og klúbna öðvísi sem ég mér líst vel. Það er svona kannski ákveðin svona bylgi eins og þú tókst eftir á síðast ári mikið af fólki sem er að mæta á völlin og alltaf byggar úrslitaleikurinn og Evrópukeppni. Það er svona ákveðin kannski svona upp leið í gangi í fótboltanum. Já, ég held það og við vonum að það getur haldið áfram og bætast við bara meira en búin að gera. Hvernig líst þér eins og þjálfarana og leikmennina og það sem þú alltaf þekkið auðvitað leikvar til þeirra? Já, ég líst bara mjög vel á með það mjög góðan hóp og báði þjálfar eru mjög góður. Ég hlæka mjög til að fara að vinna meira með þeim. Nú erum búin að spjalla svona við þeim. Það verður allt annað að koma á æfingu og svo veist vera með. Ég hlæka mjög mikið til. Og hvað er með sko, hvaða væntingar hefur þú? Þú ert að koma núna í Val. Við hverju býst þú á næsta tímil? Viltu bara vera í toppnum eða svona við hverju býstu? Já, það er svona markmiðið, allan að mitt markmið. Ég er ekki búin að tala við strafinn og klúbinn, en mér langar að vera með í toppnum og ég held að Val klúbinn og liðið er meira nú gott til að vera með í toppnum. Ok, heyrðu, velkomin í Val, Rasmus, gott takk, að sjá þig. Takk fyrir. Óli, Rasmus Kristiansen, til hamingju með nýja leikmanniðin. Já, takk fyrir, takk sem leiðis. Hvað hérna, hvernig líst þér á hann, hvað kemur hann með inn í hópinn og svo framvegis? Ég er framfá fótboltamaður, fyrst og fremst, og þessum erum við náttúrulega að fá hann. Og hefur mikla reynslu hérna frá af því að spila á Íslandi. Bara mikill fengur fyrir okkur valsmenn. Eins og þú segir, hann er búin að spila á Íslandi frá 2010 og þekkir íslenska boltan. Hafði það mikil áhrif, náttúrulega, eins og það, það er drekkingu glæn í, hann veit nákvæmlega hvernig að fara út í. Sko, það sem náttúrulega hafði fyrst áhrifnum leitt og þrjú er það að hann er náttúrulega góður í fótbolta. Ja. Það var náttúrulega það sem við leitum til. Ja. En, og svo hjálpar það mikið til að hann þekkir íslenska bolta og búin að spila hérna við góðan orðstir í nokkuð mörg ár. Þannig að það var svona, þetta var eins og sattir í íþjóðumáli, þetta var dauðafæri fyrir okkur, nája. Það var bara þannig. Hvað svona, hann sem karakter og svona sem leikmann, hvað er það, í hverju felast hann styrkleikar finnst þér? Fyrir utan að vera góður í fótbolta. Já, sko, ég er náttúrulega þekki hann kannski ekki nógu vel svoleiðis, af því að ég hef náttúrulega ekki nefnum hann áður, en allar sögur sem að fara af honum eru mjög góðar og þannig að ég hef ekki ágjörði því. En eins og ég segi, hann er frábær liðstyrkur fyrir Val, frábær liðstyrkur. Og bara enn eitt púslið í að gera þetta lið sem spilaði skemmtilega í fyrr, þá var byggarmeistarar fara í Evrópukeppni, enn eitt púslið í að verða bara spennandi lið. Já, við, eins og við höfum sagt það, við takmarkið er að búa til alvöru lið hérna og þetta er tvímælust eitt skrif í þá átt. Rasmus, Óli, þekkið aðeins til hans bara að vellinu, hvernig líst þér á að fara að vinna með honum á Sigurbirni? Ég ætla ekki að vera mjög mikið til. Já? Ég hef heitt mikið bara svona frá svona umhverfið og hvernig fólk tala bara Óli og Bjössi og mér líst bara mjög vel á það. Ég ætla ekki mjög mikið til. Glæsilega, klamingi með þetta. Flott.